The Nigerian Labour Congress, NLC, don direct their state council to prepare for strike inside October 16th if negotiation break down again with federal government. Inside circular wey dem send to state council, wey the General Secretary Emmanuel Ugboaja sign, NLC say this na notice for the case dem plan negotiation for October 15 with the federal government breakdown. The organized labour don ask for 29% salary increase for officers for salary level 07 go reach 14, plus 24% adjustment for officer for salary grade level 15 go reach 17. The federal government don bring proposal for 11% salary increase for officer on top grade level 07 go reach 14, plus 6.5% adjustment for workers for grade level 15 go reach 17. We get one phone call to one public analyst, Bernard Oniga, to chook eye for inside this matter. Oga Bernard, wetin be your first reaction to this statement from NLC? NLC, Nigerian Labour Congress, the people wey stand on top workers matter for Nigeria, workers with government, when the people wey dey work for government and even people out of government, dem dey negotiate and dem dey do talk talk on behalf of Nigerian workers. I wan commend NLC. So dem don dey very patient with this our federal government, because this our federal government don be promise and fail too much on top workers matter. This salary increment, minimum wage to 30, abi na 35,000 wey dem dey talk, so e don too stay for long. Federal government don agree say dem go pay implementation now. So federal government no dey talk another thing on top implementation. State governors, some state governors dey talk say dem no go fit pay the 30,000, abi na 35,000 wey dem dey negotiate on top the matter. So I wan just tell NLC say dem don try well well, you know. At this point, if dem go on strike, I no sure say na dem we go blame, na federal government we go blame, because dem don already, all the available means wey dem go take talk the talk, make our country better, make dem no go strike. Federal government never gree keep to their word. So I no see anything wrong. Make when NLC go strike, e go affect everybody. But of course, na our papa, na our mama, na all of us dey on top the strike. So, and our well-being and our welfare we dey negotiate, you know. So na the problem be that. So if NLC wan go on strike after all this long negotiation, now you know the bad, make dem go, and I support them. Some state governor bin say dem no go fit pay this new minimum wage. Wetin be your take on this very gbege? And you see, the problem be say na lack of transparency for our system. Na im e be. Some of these governors wey dey talk say dem no fit pay minimum wage get 300 people wey dem employ as SA, special assistant and personal assistant. In fact, one governor even appoint personal assistant for all im four abi three wives for one state for north. You know, that money wey you take dey do special assistant, personal assistant, if you collect am, plus security votes wey dem dey collect, wey dem no dey tell us how dem dey take spend am, plus the private jet wey dem dey fly. So the problem no be workers. We need to cut the cost of running governance. The money wey we dey take spend on top the person wey be governor, on top im wife, on top im family, and on top the almost 1% of people wey dey represent us for leadership at various level in state and even at federal level, you know. Na im we need to cut. So workers deserve their salary well well. If you take look this minimum wage matter well well, see even for African country, na Naija wey dey beat dry chest say we be giant of Africa. Na we dey pay one of the most minimum wage, even in conversion rate. So smaller countries dey even pay minimum wage wey better pass Nigeria. Me, I dey even talk say this 30,000, on top this 30,000, na im federal government again don come increase VAT. On top this 30,000 again, na im federal government dey talk say dem wan introduce communication tax. So the 30,000, government don already collect the money back as we dey talk already. You know, dem don collect the money back. So 30,000 sef no do. Make governors cut how much dem dey take spend. All the unnecessary trip wey dey fly helicopter and fly private jet go Abuja, make dem cut am. Make dem stay inside their state. This is a democracy. Make dem stay inside their state. Build their economy, govern am. They can pay workers 50,000 minimum wage in this country if we can cut the cost of governance. And federal government don still propose VAT, increase for VAT plus network provider. Wetin you still get to talk about this matter? You see, you don talk the matter finish. You see this, you see, I no understand whether government suppose be for us, suppose work for our interest, suppose work for our good, suppose work for us to dey go forward. But this our Nigeria government. I no know whether dem dey for us, abi dem dey against us. So this thing wey you don talk, by the time you wan pay somebody minimum wage, you don increase VAT for the goods wey you go buy. You wan introduce communication tax for every call wey Nigerians make. You don take pass the minimum wage, you know, and that is the reason why we no go fit kill corruption for Nigeria be that, because you know, when person no dey collect wetin e suppose collect, when go do am, e go collect money for corner, do sabotage the system and do bad thing. You know, so government, this minimum wage sef no do o. This minimum wage no do at all. Na 50,000 suppose be our minimum wage. So we even pass 50,000. We get the money to pay. Na just say our politicians no wan pay because e go affect their own personal pocket.